Вітаю, шаноўныя сябры. Я тут пэўны час адсутнічаў. Будзем так казаць, быў не ў курсе ўсіх падзей, якія адбывались, там прыезды Ціхановскія, там нейкія фэйкавыя а-ля узнагароджванні. Вось, і там як бы некаторыя журналісты мяне запытывалі, там нашы сябры, беларусы з розных, будзем так казаць, замежжаў. Вось, хто такі, ну, там Забуга, что такое беларускае вызвольнае войска, что там за ўзнагароджанне было. Ну, я, шчыра кажучы, не магу там конкретно штосьці сказаць, я так хутка навіны праглядзеў. Ну, прыехала Ціхановская, ну, падтрымкі вы яе тут нуль, там сабралі нейкіх трохі з десятак кладаўшчыков, вось, і людзей, якія даўно ўжо не служаць і не маюць да войска ніякага дачынення. Ну і паўзнагароджвалі. Наконт беларускай вызвольнай арміі я ўвогуле адзінае, што хочу сказаць, Мікіта Забуга нідзе не служыць, как і вось і другі. Яны прыдумалі нейкую форму фэйкавую, каких-то там, блядь, значков, самі себе ўзнагараджваюць, самі себе даюць звання і, самае цікава, нідзе не служаць. Там праслужылі, я помню, как Забуга прыйшоў у легіён служыць, он паўгады праслужыў і казаў, што мне патрэбна толькі эта служба для того, чтобы каб атрымаць УБД і мець вось, що я вось удзельнік баявых дзеяў. Вось, чисто вось из-за гэтага. Так бы, как бы я бы их не назвал какими-то там боевыми рексами. Ну ничего, склепали медальки, придумали форму. Ряженые. Чисто, вось, чисто тупо ряженые, блядь. Ось. Таму, як бы, ну, як ёсць, так ёсць. Ну і самае яшчэ, будем так казаць, пракаментую по этому Лахвичу. Ось, сябры, за словы трэба адказваць. Ось, Лахвичу это настигла. Ему вельмі повязло, что он еще не попался нам, потому что я, напрыклад, ну, мы працавалі б на поражение. Вось, такімі дзёблямі размовы ніякай не можа быць. Яшчэ раз нагадываю, што Лахвіч не з'яўляецца ніякім воінам. Вось я быў на задачу, мы былі так там в конкретном, можно сказать, ну, не аду, но в шаталіне. Вось. І я ведаю шмат хлопцаў, там могут у чергу даже стаць, якія хацелі бы Лахвічу прад'явіць за его паганы язык. Вось, плявузгае з усіх на параненых хлопцаў, тых, хто ногі згубіў, руки згубіў. Вельмі шмат параненых, пра іх не ўсім вядома, но яны ёсць, нашы беларусікі. І ўсіх вот так вот хуесосіць, рано ці позна можа прыйсці адказнасць. Я, напрыклад, ну, не дазволю абражаць маіх хлопцаў, якія са мной ходят на задачы і бачаць смерць кожны дзень, какому-то жирному хуеплёту, які ні разу не быў на нуле, потому что Лахвіч на нуле не быў, ён за ўвесь час вайны не забіў ні аднаго акупанта. Его за ўсіх падроздзелаў гналі з саннымі трапкамі, потому что ён недисцыплінаваны, заўсёды ў долгах, заўсёды праблемны. Вось. А это козыряние, что он там дзесьці выступіў там с этими какими-то там своими палітычнымі замашками, ну, это нічога не бавіць. Вось. Таму як бы ему повезло, что он попался аднаму из ваяроў, і тот з ім разабраўся, бо если бы попаўся к там, было бы зусім по-іншаму. Ну и, конечно ж, мужик, ну, калі ты воин и мужик, и ты как бы пагаліўся, і ты сразу абдрыстаўся, ну, чувак, як ты сабраўся ваяваць? Калі на цябе выйдзе вораг, ты яшчэ ў плен возьмеш, здасіся. Таму як бы я бы усіх вот этих вот кусей и всех, кто там броится, на куся просто в хуй никто не ставит. Он как банный лист прилип, ему кажут: «Иди отель нахрен», а он все равно липнет, липнет, липнет. Воевать иди, хлопец. Ты уже давно не с нами, ты не воюешь, ты к нашей семье вялізнай не маеш ніякага дачынення. Вось, таму, ну, як яно ёсць. Ну і, конечно, третье пытаннечко, якое зараз недавно у нас так вырулило. Мы выходим со схода неабыякавых, так як у нас з'явілася недавер да некаторых асобаў, якія сидят в Киеве. Вось, і ведуць там палітыку там незразумелую. Таму і Малады фронт, і асабіста я таксама вырашыў не прымаць удзела ў іхніх канферэнцыях. Вось, я падтрымліваю кіраўніка Народнай грамады спадара Вільскага, вось, спадара Дмітрука, но раду людзей, не буду іх ужо агучваць тут, у нас з'явіўся жорсткі недавер, і мы вымушаны выйсці, так як ну, гуляць двойныя гульні, вось, там змагацца з Ціхановскай і змагацца там яшчэ как-то, ну, я не ведаю. Ну, вось, ну, яны лічаць, там змагаюцца з Ціхановскай, вось, а самі робяць так, як робіць Ціхановская. Таму тут ужо як бы іншая гісторыя. Караценькі такой відосик, щоб вы трохі зразумелі. Вось, что к чему і як. Запомните, правда, яна заўсёды такая жорсткая, вось, заўсёды такая скробная. Тых хлопчыкаў нам не вярнуць, якія загінулі. Вось, і Будем так казаць, тыя людзі, людзі, якія зараблялі на гэтых хлопцаў, панесуць сваё пакаранне. Жырар, Мікола, Ваніш, Кіт, ось усе вот эти вот, якія развалили полк. Дарэчы, вот где полк Калиновского, где Кит, где этих 5000 воинов, про которых кричал Кабанчук? Где грошы, где майно? Нету ни полка, ни грошай, ни майна, нічога няма. Вы про это ничего не кажаце. Про это все молчать, как рыба об лед. Больше 50 человек забили на вот этих вось ихних, бляха, дебилизме. Отправляли на убой. Вось. Мыша покойного, Мирослава Лазовского. Вы ведаеце, как вось, ну, прыйдзе час, калі уже можно будзе распавесці вот эти вось бои, в которые, адкуль не вяртаюцца. Меня так загоняли раза два или три, я не павінен быў адтуль вярнуцца. Это дзякуючы полку Калиновского. И гибли годные хлопцы. Ось, про это все вы молчите, головы не броете, блядь, и ничего этого не робіце, а их уже не вернуть, молодых хлопчиков талантливых. І зараз якія баі ідуць. Мы выходим, мы, ну, не заўсёды, но выходим. Дроны зараз, все, но мы выходим, выконваем боевые задачи, забиваем ворага, берем полон, вось, и трымаем линию фронта. К нам пытанняў няма. А тут какой-то жирный толстый хрен решил тут усіх посварить, приехать интриг нарабіць. Запомните, у Лахвича есть другое жыццё, про якое вы не ведаеце, а мы ведаем. І калі пра яго даведаецесь, то уголовные справы пойдут не на нас, а пойдут на него, бо там вельмі цяжкія артыкулы. Таму, як бы, як ёсць, я вымушан быў, конечно, штосьці запісаць, сказаць, не праходзіць мимо. Вось, чтобы там лічыце нас там контуженными отморозками, лічыце як хочаце. Мы змагаемся шчыра, і сваё жыццё, сваё здароўе мы аддаем на ўсе 100. Калі спатрэбіцца стаяць да апошняй каплі крыві, мы, естественно, будем стоять до апошняй каплі крыві. Не Лахвич будет стоять, не полк Калиновского, не Кит, не Кабанчук с Рокошем, которые бегают там по Польше. Вось, не Аксон и с Кабанчуком, белорусская вызвольная армия, а простые белорусы. Да, шмат хто хавае твары. Вось, со мной шмат хлопцаў, якія, ну, не могуць публічна штосьці сказаць, яны кажуць: «Ваўкалак, ну ты там ад нас хоць скажы». Таму мейце на увазе. Вось. Дзякую вам усім, дзякую тым, хто нас падтрымлівае, дзякую тым, хто за нас моліцца. Я ведаю, і гаспадар Северинец за нас моліцца, і Зміцер Дашкевич за нас моліцца. Вось, таму усім дзякуй. Я думаю, што вы ўсе зразумелі. Жыве Беларусь, слава Украіне!